Haraheze iminsi niyugaranye, abantu bambaje akavuga ati ni showbiz, ariko uno munsi ngo namaze kuba nibuhura, munzanire agacupa ninwira. Ayo n'amajambo ariko arumvikana mu ndirimbo ya Sat-B, Satura Mabafre, indirimbo yataziriye ngo Byanyobeye, Rwanyobeye. Ni indirimbo uri kurumviriza iri mu mudeho wa singeri, ariko ni indirimbo uri kurumviriza isa n'ifise amajambo y'agahinda. Abantu bariko baribaza: mbega Sat-B kubera iki asubiye kuririmba amajambo y'agahinda? Ibi byarigeze kubaho igihe Sat-B aririmba indirimbo asa nuko umenga ariko avuga ko batandukanye n'umugore wiwe, ariko ano majambo agarutse inyuma y'uko hagiye hagaragara amafoto umugore wa Sat-B tuzi nka Bernice, hagaragaye amafoto yiwe asa n'uwambaye ubusa, asa n'uriko aragira bya bindi nyene namwe muzi nka mumaze imisi mutazira ngo za wakera, eh? Sat-B baramubajije ati: mbega iyo ubonye ajya amasanamu nawe ubivuga ku iki? Ntaco yishyuye ico gihe. Mu nyuma yigira mu bihugu vyo hanze haya za Belgique, mubizi ko nuno munsi asa n'uwuri ku mugabane wa Buraya. Sat-B ano majambo ayagarukanye avuga ati: mushake munyite maraya, ariko mbona ivy'urukundo je vyanyobeye. Ati: ndataha imuhira nkasanga abana bararira, umugore nawe yagiye gutanga. Mbega ayo majambo Sat-B Satura Mabafre ariko aravuga yoba yabaye kuri Sat-B, canke yoba yabaye ku mubanyi wa Sat-B, yoba bibona ku yundi muntu? Mbega tuvuge ko umuririmbyi Sat-B Satura Mabafre koko yatandukanye na Bernice, umugihe tuzi ko umugore Bernice basanzwe bamaranye igihe kitari gito, igihe kinini cyane, bamaze no kubyarana? None ariko inyuma yaho hagaragaye indirimbo Sat-B Satura Mabafre ariko aravuga ano majambo ngo: mushake munyite maraya, mushake munyite ibyo mushaka, kuko je mbona iby'urukundo byanyobeye. Sat-B byumvikane ko asa n'uri mu gahinda. Ni indirimbo yafashe telefone yishira imbere wenyene, aja imbere yayo, yifata akavideo ariko aririmbira, eh? Avuga ati: jewe no kwa kweri mushake muyite maraya. Ariko ntiwumve ko audio nayo yafashe video bambe yafashe telefone ya video, audio yayo ni quality, ifite quality, yagiye muri studio. Byumvikane ko ari studio mbere ishaka kuba inagirane, afata umudio wa singeri aririmbira kandi amajambo y'agahinda. Ino ndirimbo sinzi nayo kurayumva ko imaze iminota mike cyane ku rubuga rwa YouTube ya Sat-B. Ni indirimbo yaje itategujwe, abantu benshi tugiye tuyibona nka surprise, ituguyemo nka surprise. Twumvirije twumvamwo amajambo aho Sat-B yagiye avugamwo n'ibintu novuga jewe je nka je novuga ko ari nk'amabanga, kuko Sat-B tumuzi nk'umwifunzi, Sat-B tumuzi nka wa muririmbyi atagaragara ahantu hose. Ariko uno munsi aheje gutangaza mu ndirimbo yiwe ko bijya byose yari show, batabigira nka showbiz, ahubwo uno munsi ivyabituma byose yabibohoye, yibohoye, avuze ati: nimuzane agacupa ninwe. Byumvikane ko Sat-B ayo majambo aba asa n'uba yavugiye nk'ahandi aba yasohokeye, hahandi abantu bataba bamwiteze, eh? Hahandi nyene abantu bataba bavuga ati aha ni hahandi tutosanga umuririmbi Sat-B, tutosanga icyamamare nka Sat-B. Ariko uno munsi avuze ati: bijya by'ubwifunzi ndabihagaritse, uno munsi nibohoye, nimuzane agacupa ninywere. Mbega nkawe uri kurumviriza Miracle TV 257, uri kurumviriza rino jwi ryanje, ushaka kubaho nawe ufise byinshi wibaza: ni igiki nawe wibaza ku muririmbi Sat-B cyoba catumye aririmba indirimbo y'agahinda nk'iyi? Iyi ndirimbo nayumvirije, ndayumvirije kuko ntari hafi ya studio, mvuga ati sininda kuvuga ati reka nje muri studio nasi ivyuma, natse kamera, ngirente ntoye telefone yanje, mvuga ati reka nganirize abakunzi ba Miracle TV 257, Nganirize abakunzi ba Miracle TV 257 ko ino ndirimbo Rwanyobeye ya Sat-B, indirimbo iriko irumvamo amajambo y'agahinda, indirimbo novuga ko atari itarigize gute, eh? Aya majambo Barundi arakomeye, amajambo mwebwe mukunda umuziki w'Uburundi, mukunda Sat-B, asa n'ayakomeye. Birumvikana ko Sat-B ni umuntu mw'ino minsi arakenewe kwitabwaho, kuko ashobora kuba afise byinshi, kandi mwese murabizi, mwese murazi ibyabaye hagati y'urukundo rwa Sat-B na Bernice. Mwese murabizi ko mino minsi bisa n'ibitameze neza kubera amafoto ya za wakera yagaragaye y'umurundikazi, y'umuririmbyikazi, y'umugore w'icyamamare nka Bernice. Ariko ni hatari. None ibi nabyo tubyite gushusha industry? Ibi nabyo tubyite amabezi? Ibi navyo tuvyite ngo iki? Kabarundi kazi namwe Barundi, ibi navyo tuvyite ngo iki? Ibi bintu nimubona ko bikomeye. Umuririmbyi Sat-B turazi ko atari mu Burundi. Mbega yoba atariko aragira amahirwe meza hariya? Yoba atariko aragira ibihe byiza? Yoba atari mu bihe byiza? Ariko no musavuze ati: "Mushake munyite maraya, nimushake munyite maraya, mushake munyite ibyo mushaka, kuko iby'urukundo je mbona byanyobeye." Aya n'amajambo navuga ko ari amajambo y'inyitangizo. Ejo nimwamubonana akana, ejo nimwamubonana abademu b'inyashi, abana b'inyashi, abana b'ingidi, ntimuzovuge ngo Sat-B ngo iki n'iki n'iki. Muzoce mwibuka indirimbo yavuze ati: "Rwanyobeye, mushake munyite ibyo mushaka, munyite maraya, munyite ngwiki, ariko je byanyobeye." Wowe nawe canke jewe twoshobora kwiyumvira: none urugo rwa Sat-B rwasambutse, rwabomotse, canke ni bya bintu byabo by'amabase, Ni bya bintu byabo by'amabase bagarukanye kugira ngo babe baraducanga, canke n'indirimbo azanye kugira ngo azamure indirimbo yiwe Machine? Ni hatari, ibintu by'abaririmbyi biba bigoye gutahura. Ariko nawe nimba utarayumviriza, kuko ino ndirimbo imaze umwanya muto cyane, nimba utarayumviriza, wosimbira kuri YouTube y'umuririmbyi Sat-B Satura Amabafure, ukumviriza indirimbo shasha aheruka gusohora, ahejeje gusohora. Avuga ati: "Twebwe abana bo mu muji byaramaze kuducanga, ni danger, Byaramaze kutuyobera, ni hatari." Reka rero ndabibutse ko ari One Bay Velas Club from JT Paradise. Sinarinje kubarambira ko nanje tuganire gato kuri bino bintu numviye hano vy'umuririmbyi Sat-B Satura Amabafure, hama tubandanye twiryohererwa. Reka rero ndabifuriza amahoro y'Imana bane namwe, ndababwira ati ndabakunda cane, ntimwibagire gukora subscribe. Ciao ciao, hasta la vista. Warakoze, watanze ikigo cy'ubuvuzi, ukivuganisha n'ishengero, ubyita inshuti ya bose. Simo. Babwe. Ko mbona ukokoye? Hey. Uhafashe? Yampaye isukari. Yego, Ewe. Sa. Kumbi biriko biraba muri ca kigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose. Yego. Ntavyo wamenye? Kimwe caho Igitega. None. Ni ukuri kuzima nkamenya namba. Erega uzoya ivyakeye ikigo inshuti ya bose. Yego. Basigaye bagira sauna na massage Wiki. bakoresheje za mashini karuhariwe Oya. zimwe zikura ubucafu mu mubiri, bumwe butera ibivyimba n'izindi ndwara. Izo mashini zifise ubushobozi bwo gusukura mu mubiri, Barira. bigatuma imitsi izibuka, amaraso agatembera neza. Hewe. Sa. Ca kigo kigeze hiyo? Urakibuza. Ariko yemwe, nk'ibyo usanga bizimvye. Mbewe urakomeye. Inshuti ya bose gikorera mu ntara ya Gitega, komine Gitega, umusozi Rutegama, haruguru y'isoko y'inka. Bakure kuri 69 199 247 canke kuri 79 766 951. Kaze namwe mugacemwo.